Tam jeszcze dzieci kończą jeść. A tutaj nasza Ola. O! No nie da się tak. Normalnie się tak nie da. Oleczka, Oleczce uszy urosły. I Olek nasz. Oleczek. A ta mumaszka. Olek? Olek mały? Oleczku! Co, Masia? O tak, o Masie się nie da złapać. Dzieci, tam już nie ma jedzonka. A te głodomorki jeszcze cały czas próbują coś znaleźć w miskach. Dzieci, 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 dzieci.